Muhsin Hocam, Sözler Köşkü'ne hoş geldiniz. Bugün sizden bazı ezanlar okumanızı isteyeceğiz. Her ezan birbirinden farklı. Kimisi kısa, kimisi uzun. Bu farkların sebebi nedir? Biraz anlatır mısınız? Olur tabii ki. Sabah makamıyla başlayalım. Malumunuz sabah namazında okunan ezanı Muhammedidir. Sabah namazında insanların, isterseniz bunun muhteviyatına da girelim. Yani insanlar neden ecdat sabah namazında sabah makamı tercih etmiştir? Bir insanın sabah namazına kaldırıldığını düşünün. Tuna kardeşim, mesela siz sabah namazına kaldırıyorum, rast makamıyla kaldırdığımı düşünün. Çabuk çabuk kalk, rast makamı çok böyle çıkıcı bir makamdır. Tuna çabuk namaza kalk falan desem ayrıdır. Tuna kardeşim namaza kalkar mısın demek ayrı bir şeydir. Sabah namazında bir sabah makamıyla örnek verelim. Kainatı döndüren ismi celalin ya hay. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bakın, Tuna kalkar mısın namaza? Haydi namaz vakti canım kardeşim. Bak, Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır, haydi kalk, değil mi? Ondan sonra hemen şu şeyden kalk, yatağını terk et ve Allah'ın huzuruna dur. Çünkü Allah sana çok büyük nimetler bahşetmiş. Çok kısa kısa geçelim, konuşacak çok şey var da. Hemen öğlen vaktine geçelim. Öğlen ezanı da uşak makamında tercih edilir. Uşak makamı aşıkların makamı. Yani böyle daha çok insanın gönlüne dokunan ezandır. Şimdi hayatın en çok böyle hızlı aktığı zaman dilimi hangisidir? Öğlen vakti. Ticaretin hızlı döndüğü zamanlar. Yani insanlar o zaman süreci içerisinde, hayatın o hızlı akan trafiği içerisinde sizin insanları bir yerden vurmanız lazım. O da aşıkların makamı olan uşak makamıyla etkilemek lazım yani insanları. O da nasıl olacak? İsterseniz yani öğlen ezanını göstermek için şöyle mikrofon alabilir miyim? Daha çok moda giriyorum da o yüzden. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bakın, kalbe dokunan. Yani genelde bestekarlar, yani söz yazarları insanları etkilemek için en çok uşak makamını kullanırlar. Devam edelim, ikindi ezanı. İkindi ezanı da Hicaz makamında okunur. Hicaz'ı da ben şeye benzetirim. Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün evladı diyor ki, babacığım bana müsaade edin de bugün de diyor vaazı ben vereyim insanlara diyor. Buyur evladım geç diyor. Tabii cehennem ayetlerini buluyor, hepsini ondan sonra seçiyor. Çıkıyor insanların karşısına. İşte şöyle yapmazsanız da böyle olur, böyle yapmasanız da şöyle olur. Kısa kısa geçiyorum. Bakıyor ki cemaatte hiçbir şey yok, etki yok. Abdülkadir Geylani diyor ki, evladım bana müsaade et de ben çıkayım diyor. Evladı iniyor. Daha sonra kendisi çıkıyor vaaz kürsüsüne. Diyor ki, geçenlerde diyor aldım bir ateş yaktım diyor. Ama nasıl? Kor gibi bir ateş. Üzerine demir bir tavayı koydum. Sonra diyor aldım şöyle çiğ bir et parçasını üzerine attım diyor tavanın. Cız dedi diyor. Deyince böyle orada bayılanlar oluyor. Bu dünyayı terk edenler oluyor. Ben Hicaz'ın cızını oradaki et parçasına benzetirim. O ateş iman ateşidir. O üzerine koyduğumuz tava bizim nefsimizdir. O et parçası da bizim kalbimizdir. Bizler iman ateşiyle nefsimizi pişirirsek, kalbimiz de o minvalde pişerse, belli bir kıvama gelirse, o ezanı okurken Hicaz'ın içindeki o cız etkisi o etin vermiş olduğu tınıyla aynı olacaktır. Onu da isterseniz örneğini vermiş olalım. Ben bununla alakalı çok örnek veririm de özellikle kafada kalıcı olması açısından belki makamları hocam biz de öğrenmek istiyoruz şeklinde sorular vardır, böyle bir durum olabilir diye. Mesela bu çağrı müziği var en basitinden mesela. Canu dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Bir canım var feda olsun
Muhammed'e, Muhammed'e. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İkindi ezanı da böyle Hicaz makamında okunur. Akşam ezanının kısa olduğundan bahsetmiştik. O da segah makamı. Bence segah makamını hepiniz biliyorsunuz. Beraber bir tekrar edelim mi? Segah makamını. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bakın İstanbul'dan Medine'ye bir salat göndermiş olduk, selam göndermiş olduk bu vesileyle. Segah makamı da kısa olduğunu söylemiştik. İşte tına aklımızda kalsın. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahümme salli ala. Anlaşıldı mı mevzu? Segah makamı da böyleydi. Ve sonra geliyoruz yatsı ezanına. Yatsı ezanı da rast makamında genelde müezzinlerimiz, hocalarımız tercih ederler. Bu da çok çıkıcı yani bir makamdır. Yani en üst perdelere sürekli tutunur. Bu da yine bir ilahiyle örnek verelim. Oradan ezana bağlayalım, olur mu? Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir insanın gaflete dalabileceği iki vakit dilimi vardır özellikle. Birisi sabah namazıdır. Dolayısıyla yatsı ezanında da sizin insanları yine o rehavetten kurtarmanız lazım. Dolayısıyla insanlar evinde istirahat halindeyken ya da uzanıyorken onu o uzanma pozisyonundan kaldırıp Allah'ın huzuruna kıyama durdurabilmek için yine böyle çıkıcı, böyle yüksek tonajlı, bu kadar kısa olmuyor, biraz daha yüksek tonlardan okunuyor. Bu makamda tercih edilir kısaca. Yani sabah namazı sabah, öğlen işte uşşak, sonrasında Hicaz, sonrasında segah, sonrasında rast makamıyla genelde ezan-ı Muhammediler hala bile günümüzde memleketimizin, ülkemizin tüm minarelerinde bu şekilde yankı buluyor. Hocam son olarak Muhayyer Kürdi makamında okuduğunuz çok izlenen bir videonuz var. Onu alabilir miyiz sizden? Olur, okuyalım inşallah sizler için. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en Eşhedü en la ilahe illallah.
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलामुअलैकुम भाई और बहनों, हमने देखा कि हमारे 80% व्यूवर्स बाशमूल इस वीडियो के हमारे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम एक गैर मुनाफा बख्श तंजीम है और हमारी वीडियोस पर इश्तिहारात गैर फाल हैं। लिहाजा हम सिर्फ इसलिए इसकी दरख्वास्त कर रहे हैं ताकि सच्चाई को फैलाया जा सके। ये एक छोटा सा अमल लगता है, लेकिन इंशाल्लाह ये बहुत से लोगों के लिए रहनुमाई का जरिया बन सकता है। आइए अब सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और मिलकर टुवर्ड्स इटर्निटी का हिस्सा बने।